tanpa guna titiang mangkin. Inggih. Risampuné kadi asapunika kawéntenan pamargin kadi dané Jelantik Dogol. Uduh Ratu, Ratu Paduka Betara, rasa tanpa guna wiakti kawéntenan kauripan titiangé kadi mangkin, Ratu. Dadi utusan wimuda. Inggih karasa dakating nirguna kawéntenan titiangé kantun maurip. Duaning kadi titiang wantah wimuda pisan wiakti titiang dados sang pinaka duta. Nah. Kemot jengahé setata. Sampun janten, sampun janten kawéntenan titiangé dados paricida punika ring sajeroning selantanging madegi, duaning kalintang wiakti kabelogan titiangé kadi mangkin, Ratu. Nistana mati kalemah. Inggih tur maning dakating nista kawéntenan panumadian titiangé wéntené raris iriki ring jagaté. Rasa tanpa kerti yasa. Inggih kayan wilangin wiakti ring sajeroning kauripan tiangé kadi mangkin. Rasa tanpa kerti yasa kadi titiang nyerwati, Ratu. Becik sampun titiang cabut. Inggih yening dados raris titiang nunas ring Paduka Betara. Becikan, becikan sampun cabut urip titiangé puniki, Ratu. Nirguna titiang mamanjak. Inggih napi nyan puaran titiangé kantun maurip? Napi malih titiang dados panjak puniki, Ratu, Ratu Paduka Batara? Ayu kaler menang sakit. Inggih wau té kadi asapunika wiakti panulamin kadi Ki Patih Jelantik Dogol. Pramangkin kadi Ida Dyah Dayu Kaler nampekin ring sajeroning kadi panulamin punika dané Patih. Ada beli maselan. Mamitang lugra matur sisip titiang beli. Yéning dados raris tunas titiang, sampunang kadiangan beli madué punika manah pariselsa. Sampun patut katitihang. Inggih yan kamanah antuk titiang puniki beli, ri sajeroning kadi paridabdab beliné, minab sampun sangkaning titah Ida Betara punika beli. Suka dukané tan pasang. Inggih napi malih té punika ring panyeroadiané. Pamekas iriki ring jagaté, rasa tan sida pasah ring pamargin suka duka miwah lara patiné punika beli. Ngiring kayun nelajarang. Inggih yan dados tetunas titiang ring anggan beli, inggih pikayunané sané lacarya punika ngiring punika tegepang utawi dabdabang punika beli. Mangda sida dirgahayu. Inggih napi kemawinan asapunika beli? Duaning ring sajeroning tetuek miwah unteng pikayunan titiangé, ngiring-ngiring sané mangkin ngrastiti bakti, dumadak sangkaning pangrastitin beli sareng titiang, prasida punika nemu sané mawasta karahayuan punika beli. Dalam duka ngapurian. Inggih wau kadi asapunika ring sajeroning pamargin punika panganika. Jelantik dogol kairing miwah Diah Dayu Kaler punika, wara mangkin wiakti kawentenan Dalem Kut Gelis punika ngapuriangan.